Verhovnıy komissar yañı kelgen soñ, yañı yollarnı qıdırmaq kerek. O, onıñ işi, o içinden, terenden ögrenip baqmaq kerek de, böyle bazı initsiativler çıqarmaq kerek. Eger böyle qalğanı kibi başlasa iştirak etmege, bu OBSE ögge degil, daa artqa, kötke keter aman-aman. Onıñ içün böyle bir isteklerimizni oña ebet aytıp yiberdik. Mustafağa öz taraftan, meselâ, olarğa bir böyle davet etti, mına Qırım platformasına da olar kirgeyler ve agitatsiya yapqaylar, çağırtqaylar başqa ükümetlerni de bu platformağa iştirak etmekte. E, böyle er bütün bu tanışuv körüşüvi edi, mına Meclis reisi de çoq neler aytıp yiberdi, tanış oldu kibi sayam. Soñ Kayrat bey laf etkende bir lafına bir qaçırğan kibik oldı menimcasına, Rusiyanen dialog dep ayttı, men soñ oña da bir replika ayttım, Rusiyanen Qırım aqqında dialog olıp olmaz, çünki endi onıñ nesin, pozitsiyasın bütün dünya bile, Rusiyeniñ pozitsiyasın. Onıñ içün Rusiyağa tek basqınlıqnen, sanktsiya basqınlığınen, bu dış işleri OBSE olsun, NATO olsun, OON olsun, olarnıñ basqınlıqnen tek bir şeyler çezmek mümkün. Dialog Putinnen Qırım aqqında olıp olmaz. Onıñ içün bu reiske böyle bir replika ayttım men. O razı oldı bizimle körüşkenimizni, çoq razı olğan kibi ketti, dedi. Bek ister edi biznen onlayn degil, böyle betke-bet körüşmege tırışacaq böyle körüşüv yapmağa ve bütün aytılğan laflarına analiz yapıp, ebet, çalışmalarnı başlacaq.